Arwi èrwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq dvcì cèrì shvngbe svng dèni rá tiqkvt pà mvrá. Dèni dø̀ngku lvmàng taq nø shø̀rshú shvlá nø kadø í gǿ íe wa we kaq vgo taqkèní tiqdungcè vrashì mvyǿng we taq shø̀rshú shvlá nø ang mèpvng zv̀n vsvng vdá gǿ íe wae. Cv̀n vsvng rv̀mjàrì màdá we wegǿ svng nø shø̀rshú shvlá wa nø go màshvlá. Ang mèpvng cv̀nrì ang svng pǿò nø angkà svng vtoaò nø cà nò we vl kvtkèní wegǿ kaq svng shø̀rshú shvlá wa a lòe. Shø̀rshú shvlá tiq gǿ í nø ang mèpvng zv̀nrì svng èdìvme, èbúnge, èwàòe wa kà mvshø̀nò. Só dìá mìe, búngìe, wàìe wa nø shø̀ nò we taq ang íni shø̀r tvnù ngò sórí vrì ngò nø wá dvgø mòe. Shø̀rshú shvlá tiq gǿ í nø ang mèpvng zv̀nrì vcip lung dø kadvgvp gø mvwàò. Ang mèpvng zv̀n rarì vháng vlúnlv́m rvt kadvgvp gø cun dvda mò nø angmaq dvpvt bv̀nlì wáaòe. Shø̀rshú shvlá tiq gǿ nø nitcipshì we nøt kadvgvp gø v̄le. Angí mvgǿmké bǿò we tiqlunglung svng dvtáò nø èshø̀ nò dvgvp shòshòwa nøtní vtoshì nø táàe. Angí yà ngò lòng sháò lòng nø wàdøng wàli màlíng døngdv̀ng wae mvwa líng vdu lòng língshì we nøt laqyà rì v̄le. Shø̀rshú shvlá nø vháng we mvnggárì gà lò nø ang mèpvng zv̀nrìò vháng vlúnlv́m rvt nv̀nnv̀n dvdvmaò sórí dvzaq dvkv́ngshì nø bv̀nlì wàòe wae. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq shø̀rshú shvlá rìò mòngkà nøt vjàng laqyà rì svng gø dvdvm nø nònggùn lushàì wvng dvmv̀n we shv̀ngkà nø yv́ng na ròe. Shvngbeí gvray mòngsvròng lèlúnnøng.